Selamat datang kembali di NASA Tutorial. Ini ada jam tangan Swiss Army dengan kode mesin. Sebentar. CH3309. Ini penampakannya, Pak. Kita lihat dari penampakan kacanya. Mulus ya, Pak. Bezelnya juga sangat mulus, bagus banget, Pak. Lightingnya gimana sih? Oke. Penampakan samping kanan sangat mulus masih, Pak. Kita zoom dulu. Trop. Itu dia. Masih ada logo Swiss Army-nya ya. Masih sangat mulus. Kaca bening. Krono aktif.